Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati zedún asó beggúnoré salam ar dile dua hás gorí. Onorár muúntu házir giyói, alhamdulillah, cúkuriya. Aziya yí kessú Ruáinggar update goijjum buli aró acá gorír. Aziya tarík óilde 23 tarík, 9 mac, 2024. Alhamdulillah, cúkuriya, onorár muúntu aziya yó kessú zoruliya update loiyóre aigiyói. Yiántu goto hailla foóru Arkanor bútore ziín niki maramari óiye, iínor babote kessú hotá tará uçí aiyé de dahá zar. Te iínor babote onoráre kessú hotá hoiyúm buli aró acá gorír. Alhamdulillah, fura Ruáingga zati zedún asó beggúne cúndor goríyore fúniba buli aró acá gorír. Tóile alhamdulillah, cúkuriya. Arkanor bútore ziyántu niki goto hailla Mog bilor mazé 21 tarík, 22 taríkor mazé ziyán maijjé ar ekkán ei Busidongor bor hospital asé de, héçe kessú maramari soillé hoódde, iínor babote kessú update, kessú hóbor gua zanai, zana diyé de, iín kessú tuáñráre fúnaiyum. Ar uggúa de asé Saudi Arobor belan mariyóre kessú zuab diyé, uggúa Saudi Arobor murubbi sáb, alem sábe, uggúa alem sábore zuab diyé, iín kessú tuáñráre incállah fúnaiyum. Toi Arkanor bútoror ze mamala niki óiye, híinor babote aññí tuáñráre incállah clear goríyum. Toi clear goillé onorá cúndor goríyore buzí faribá. Foóila cúrur mazé ziyán niki Mog bilor gáñthi, Theram buli hoór, yiánor mazé kessú maramari diyóre manúic kessú héçe bon gorí dile híinore hálas goijjé hoódde añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye. Iínor babote tuáñráre olfo goríyore kessú clip fúnaiyum, onorá cúndor goríyore fúni faribá. Toi hás gorí báiyain kiyólla héen goitté gile añárar ziín niki damakor mazé gurer, ze honókka uggúa báiyaindóttu Arkanor bútore hondilla ór, honnán maijjé, honnán no mare, bana fikir yiánor mazé de tolla. Aññí onoráre cúndor gorí clearly asté asté incállah aziya nize héddur hotá no hoileyó kessú murubbi ókkole Arkanor bútore detail hoi aiccé, síppa onoráre fúnaibolla cesta gorí. Hás gorí goto hailla manúic añárar báiyain hodún dóri dóriyóre bon gorí dil de híin, hálasi goijjé de híinor babote kessú hotá onorá fúno na. Buijjó né? Ji, ji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián kessú kúcir hóbor báiyain, kessú perecanir hóbor. Ar Mog bagiye hodún Ruáingga zatir nojuwan ókkolore ziyal hánar mazé theromot golai dil de. Illa hodún juwan juwan fuaindóre RSA ye hailla theromot nan gura mari 500 juwan fuaindóre loi giyói. Buijjó né, RSA ye theromot nan gura mari baade, ei ze mor maye ehón beci handi ogora gori ere tani barotto beci zulum ogora gorer. Iyan zoriya je kol gori bajji Bormat fukkula hari marebo. Therom gura mari RSA ye 500 juwan fuain Mog bagiye hora dide rakkil de thengor mare. Hínore loi giyé beggúnore dua goriba. Ar kessú ere juwan juwan fuain ókkol thaini barotto sede bidire zargoi. Buijjó né? Ekka dua ar goijje, fukkula harit mare, onora ekka dua goriba. Buijjó né? RSA ye ze maro maille hor hailla. Beca beci maijje hor in. Aññí maincóttu fúni biccác no zai, mor ma baf hoiye, mui biccác giyóm. Ehón ere fukkula harit mare zedún niki no sammon solto, íin oddo tuli félaiye. Fottí góre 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 Ruáingga tabbe hodún asé de, íin loi góre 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 sek gorer bole. Fuain hon loi giyé de, hoilla gori giyé de. Theng mare hora loi loi, hát mare hora loi loi. Beggún RSA ye loi giyé. Onora dua goro. Incállah Arkanor zobin hoden nan RSA r hát mare aibo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji murubbi sáb, mui biccác no zaitam, no buzo, mor maye hoiye de je kol gori baade beci beci hande, dua goriba onora, buijjó né? Toi fottí góre góre sek gorer de Ruáingga ókkol asé de sittún Mog bagir gór dahái der, Mog bagire dahái der, Mog bagiye de góre góre sek gorer, fuain hon mara asé de nin. Nin aro hon attu aine far. Beggún RSA ye loi giyé, fuain no buzo. Beggún RSA ye loi giyé goi. Inore mura golai RSA ye. Buijjó né? Toi public kinore zulum gorer deri, Ruáingga tabbe hodún mili baade Mog bagir fúañti fúañti. Onora dua goitte hoiye, onora beggúne dua goriba. RSA ye ze maro maille hor hailla. Buijjó né, therom gura. 500 Ruáingga juwan ókkolore loi giyé hoódde. Hora loi loi, hora loi loi, theng ma hora diyé, át ma hora diyé. héilla maincóre RSA ye basaiyé ba. Allah basaiyé ar buijjó niya. Te ehón farar manúic beggún ocántir mazé háide no farer. Onora dua gorar goijjó, ekka dua goriba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ji, ji, báiyain, alhamdulillah, cúkuriya. Allah pakor beca beci cúkuriya. Incállah aró update uçí aibó. Ze báiyain dáiye goi, ze báiyaindóre loi giyé goi, híinor muk zuani incállah onora subur goró. Hondilla gorí maijjé dé, hondilla gorí no mare dé, keéngorí giyé dé, keéngorí beri ókkol báñgi felaiyé dé, iínor update incállah onoráre muúntu incállah onoráre tulí diyum. Alhamdulillah, onora fúni faribá. Tóile báiyain íin ocántir mazé asé, incállah cánti zodi ódde óigile, ítara safety zagar mazé zaiyóre zodi foóñsodde óigile, incállah onoráre ítarar detail ókkol onoráre incállah tulí aníyum. Cúkuriya. Tóile báiyain, onora hálot dekór, onora hoódde RSA ye Arkanor bútore ki gorédde, RSA ye Arkanor bútore híin gorédde ri. Tuáñra zodi ekkuare openly goró faro, Mog bagiye zendilla gorí fare, héndilla zodi tuáñra gorí dita, ítara ekkuare openly ore Mog bagiye gorédde héndilla gorí gorí faitto. Tuáñra yala no fúnor né? Ki añára hoóidde né? Íba Busidongor manúic. Ziín niki Mogor sudar fuain asé, moloi fundu ókkol, moloi fundu tabbe gorédde, moloi fundu tinzon asé bóle. Tabbe gorédde éçe, Busidongor mazé moloi fundu, moloi fundu. Maiyafuain ó asé bóle. Ceththa badari ó keppar asé de iniri. Buzí faijjó né? Corom haya nái. Mog bagir fúañti fúañti maincór góre góre zaiyóre manúic cek goródde haya corom nái. Tuáñrar baf mai tuáñrare corom torom no de. Lazor lozor faní no de. Tuáñrar maa bafe tuáñrare zonom keéngorí diye? Tabbe goródde tará. Eé, goru sólo zonom diban gorí zonom di niki tuáñrare? Endilla dukkór hálotor mazé, endilla musibotor hálotor mazé tuáñra gór gór zaiyóre kiyólla, Mog bagile zaiyóre kiyólla cek goródde? Ankorib tuáñra hári no faribá honó thaimor mazé. Arkanor mazé age Mogoré maribár agottú ziíne niki Mog loi loi fara fara góre góre zadde híinoré age híin fúrai félo. Híin fúrai félailé to tuáñra cántir mazé táiba de. Tabbe goródde híin. Tabbe mon zakka tabbe goijjé buli no maribá. Héndilla aththó aththá loiyóre héndilla 10 zon, 20 zon, 100 zon maincóttu gabá loiyóre bade goríba de. Mon zakka manúicoré ibá fálana mazé ar zone lagai diyé, ducmoni hásol goijjé de ham ibá honóttan no goríba. Tabbe goródde manúic asól lot faiyé de digile clear gorí félede ar añára zubanottú zindigir mazé manúicoré maitto hoibólla honódin añára yián no hoi. Ya hoiyúm kiyólla mane tabbe goródde tolla. Mog bagi tabbe ya thaimot ma Mog bagi tabbe kiyólla goródde? Tuáñrar maar niki, boinor niki, tuáñrar gura boinor zamai niki? Eé? Haya corom nái? Órain zonom thík sára maincór fuain. Tabbe goródde tará. Goru sudar fuain ókkol. Tuáñrare goru yam burai zonom di fuçaiye niki? Insane zonom di no fuça? Aiyó onor fuain ókkol. Cúkuriya báiyain. Tóile aró uggúa murubbi sábe kessú hotá hoibó. Aró uggúa mestor sáb. Te hotá fúno báiyain. Arkanor hotá híin fúnile gom lage de. Cóñço bara zani aiyé gono gono. Buijjó né? Éilla maijjá hoilé gura gura bara zani aiyé de. Hobar né tuáñra híin. Ar Saudi Arabor mazé bolot uggúa gura 30 minit diyé. Belen mariyar kilip ekká dari 30 minit. Ettór hánkir fuain hodún loiyóre dukkót foijjé Saudi Arabor bolot hodún loiyóre. Bañdaiya bolot hodún ó, rumor bútore goli goli, beçiyain dhákottú loi loiyóre, hotá hoódde híin fúnaile de bicí lamba ói zaibe. Yián no fúnaiyum, híin live ot zaiyóre, incállah tuáñrare clear goríyum añí. Tóile yián tuáñrar murubbi sábe ki hoitó sádde yián fúno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mashallah, mor báiyain. Arkanor zobinor fol, Arkanor zobinor kúcbu onora fon na hoito no fari. Alhamdulillah, fa zar, añára to fair. To beci kúcir hóbor, mashallah. Rekod hísabe, mashallah, añárar báiyain ze Arkan Rohingya Salvation Army de asé, zaga ba zagar maze ham gorer. Endilla yar age Mondur elakar maze onora fúinno Saf Bazaror Ludaingor maze, endilla Mondur Arkan uddore zagar maze Mog bagire kengori kengori maijje de yián onora fúinno. Te endilla asé gella hailla 21 tarikor din Busidongor ziyán niki huge Mog bilor Terang ho, yar age de asé military ttu kobza goijje buli hoiyore, lofalai buli hoiyore, onora sang sang bandiyore de asé video banaille Mog bagi film banaile dekkila. Toi Mog bilor ziyán niki Terang accíl, yián de asé aksoriyot yiánor maze Mog military maze accíl. Te etolla yiánor maze itara joldi Mog bagiye kobza gori felail. Yá accíl de untú beggún militerir mazé Mog ókkol. Toi ítara uikká falla giyé mottor ítarattú gáñthi háli gorí diya foijjíl. Toi endilla gáñthi yián Mog bagi, giya Mog bilor therang yián. Toi Mog bagi loiyóre furaiya ere táito ítara. Toi gella hailla 21 tarikor din, macállah, añárar báiyainde hóbor faa giyé de. Mariyóre nissú nabot gorí felaiyé mor báiyain. Ziyata yó beca beci dóijje buli hoór. Beca beci Mog bagi ókkol de asé, jahannamor mazé foóñsai diyé de endilla hóbor faa giyé né. Te endilla aró Busidongor de Mondur dormiyanor mazé, mazé maijja, éde yó de asé uggúa mukabela yó hoódde endilla fúna zar. Toi bad baki de asé onora aziya hóbor gín tahkik gorí onora aró soó. Te añára yó de asé endilla farailla arailla maincóttu fúnni de hóbor. Toi faiyí hísabe onorare zanai domor. Te onora yó hóbor gán tahkik gorí soó. Te endilla de asé, macállah, macállah, tabarakallah.